Инах сюхи дитнен жарктанар тампоройонын кирес халжайын хелеген олықтоқтыра хлопкафтар, саңы қотон туттар түбігер сылжалдар. Бұл жекерген сюхи дебетін ұқсанын әлбетер соруптақ. Сейлі Александра Хабучарова, материалығар. Билинги кемге тих хайстватнан жарктанатчыларга араз граннар бар болан оройон айы фермердар саналары келен хылжар. Ким қотон туттар, ким техникатын саңардар, ким тебе ұқсанын әлбетер. Эти курдық сүріқтэх бағала хэрэ буал. Был семен, гаран ламат. Тут идет без болон лиде. Техника масна уазик, масна рахтар от оксорин, от мунда. Кирес халжайы хлопкафтары китыгын чоуани кисыллаққа улыхан хотон тұтты бұттар, хотон ихінің ағынан толор бұттар. Ол күрдық фермердарға күн бүгін сүйсүр бөтебе қорғыр мостақ сайлан тұрар. Ғанарына отут ал. Тава, юппидин тұттырау да. Тан күнгі 300 литрі күн, 300-300. Сахынағы нейтер хлопкафтар эти күрдік күн бі койасу ақылжалылар. Ол күрдіға ғабағылық қоду хатыгар, уала трофейм тұтутугар. Александра Хапчарова, Владимир Капырин, Николай Колодезников, Саха телевидение, Томпо, Кирес Халжайы.